Mi a wordo informa door di tanto e directora y raad tambe di e situacion aki y mi a ricibi e carta di SEPA. Mester tene cuenta si cu desde 2017, ora bay over na e output subsidie, gobierno di Aruba no tin relacion cu e trahadornan, dus nos no ta dunador di trabou. Esaki ta algo cu ta recarda SABA. Mester bisa cu tur fondo cu e trahadornan ta tin pendiente pa decadasnan caba, tur e fondonan aki a wordo duna na SABA pa asina por a cumpli cu e trahadornan. Es mas, si mi no ta era, nan ta e prome of un di e prome instancianan cu a haya e fondo di indexering tambe e aña kinana. Dus tur esakinan ta caminda cu nos ta den good standing cu nan. Loke mi a comprende ta cu e spanning ta bini ta pa añas, pa caba SABA a bin ta hanteer segun e landsbesluit nan mester cumpli cu un total di 230 kamber, pero SABA a bin ta hanteer cu nan tabata tin mas of menos di 200 kamber y awor aki na e directora nobo ke bay di 200 kamber pa 207 y esey ta crea e spanning cu por ta no por tin e ekiponan of e toolsnan necesario pa eherce y tin un tekort na trahador, pero esey ta algo cu SABA y e gerencia y raad lo atende hunto cu nan trahadornan. Pero si nos a duna nan di indicacion caba cu si mester material, nan lo mester laga nos sa pa asina kinan nos por yuda nan inverti tambe den esakinan. Pero nos ta comprometi pa garantisa cuido di calidad na tur adulto mayor na Aruba y SABA ta ricibi fondonan di subsidio di gobierno di Aruba y nos lo monitor e situacion aki di cerca y pa asina kinan nan yega na un solucion.